Hello, ang joto vlog nainai kha kaham takhuk bukhuk rok. Ang tini Sunday school kwrwi hwnwi nai Agartala o ri rok kisa naigena hwnwi tabuk osa mwtai bwskango ba osa no, osa mwtai no khulumnani. Oro no borok bo bathagwi tongo hwnwi salai bwle. Nini phone bai phone, o nini phone o koma. Ayang tei kisa bo jaga bathak manai. Bathak lai tongkha. Iko malaikha ani bwsajwk bathak tongnai hinsamani. Niko kasa ka ani bwsajwk. Kasa se dago, kaham khe achugwi nasidi. Nini rangno nini aro tonmani hwnkhe kwrwi hinwi mone khlaiwi tondi ta. Kok si basi bang wngkha, tak diba kaman bai si bangwi si tongkha gari nahani. Ako Agartala ta. Abo sob somoi si bangjak. To sarigo hwnkhe je bangano naile tini Sunday hinsi. Iko nahani ro naithok khe osa mwtaini pandal tang tongkha. Doro. O, sweater mona re. Doro. Tuku sui. Oma. German Shepherd ya dabo. German Shepherd dang kha. Ehe, German Shepherd ya mo. Oko sing na beli le. Tasa kamu border collie da. Border collie. Oko sing Labrador sing ne. Labrador. Aswk joto o ta hapdi, aswk joto o hapna nangya, dui tinta choice khaidi. Boro boro hapnai, aswk joto jaga hapmaya. Lengwi yathak abo sao ani. Aro cement da tong ba sur tai kwrwi da. Wngkha tabuk khe chwng Reliance Trend o phaijak ri nai tonglai iko. Tei kaham hamjaknai kwrwi da. Oro cement de long pant tongo. Tongo. Chwng nailai tongo tabuk ani baba ni long pant paina bagwi. Shirt rok nai tonglai ta, tabuk chwng Reliance o hamjak. Reliance Trend o hapjak ri nailai tongo bo. Ri to kwbangma tongo hai phano besi naithok rok no nukya ang khe wng tongkha. Buko borok khe biyang thang paikha sa. Aro nai nela baba. Aro. Oro naithok naithok, ala naithok naithok, ero le nugwi tongkha. Nok naithok jakya de oro kaisa phano. Ang ba tam naithok jak tong paikha silai rok ba. Wngkha. Naithok jak tong kha. Bukhumo basanai jat de naidi. Hingke le wngla. Tama basa, tam basa thotok hai khe nuk tong kha tang ba. O kwchangma jora chumjaknai no omo. Wngkha omo, omo. Nalai rwla naithok naithok. Wngkha emti ibo rok khe. Ha? O sitra omo. Je naithok jakma naina di. Dam khe dam, sam khe sam. Om kha mo babu. Om naithokya dai bo. Na. Khulokla, khulokla. Ha? Paidi khe nwng kaisa nadi. Yang hade. Phunuklai ko. Yang nai khe de bom naithok. Da phela kaini mo de. Da, okay, amo phunuk de. Amo kaisa tam hama hayang. Nini size nai ya siding khe. Chumui rok naidi ta kaham khe. Ulo khe bo jono ya ang lang try khlai kaham khe chumui naidi. Sadi bono sadi. M, M. ओए, इसमें M होगा। देखना पड़ेगा नीचे। देखना एक बार M। होगा, sure। Chwng tang nailai tongo ri ro Reliance, Reliance rema. Chwng tabuk Smart Bazar bwskango phailaijak kha juta naina hinwi. Eko tabuk chamung chana nailai tongo ro tamo tamo tong. Chamung chana hinwi nailai tongo ro. Chicken cutlet. Ek plate. Tam tam chanai chalai di ko tabulai ro. Ang le chaya. Ang le ang chajakni nukya iro. Chaya. Nini tong mulu jaga. Norok chalai jang coffee khe coffee simi nungna. Kero phainai coffee. Coffee simi nungna. Norok tam chanai chalai di. Yo, amo berai tong gade bag. Ang nai hai khe tam tong. Ang iron chamung rokno chamanjakya ang. Coffee khe coffee simi nungnani ro. Smart Bazar bwskango tak phailaijak chwng. Kurok paina hinwi. Om nwng naina, om khe thanda. Ang abo nungya, ang kopi jago bai. Sa thoka? Coffee nungdi, om khopsa, coffee khopsa nungdi. Ihi kutung sini ni coffee. Kutung bai khe cha de, omo khobo. Iko omo kutung, iko hi, hi om nin se. Bera de. No nung nai lama. Tamo rwna ba? Oh, sini nok hujaknai rok kwrwi khele. Ha? Nok hujaknai rok sini. Nok hujaknai rok. Biscuit rok de. Kwbangma tongo iro. Hadi yang tei kwbangma tong. Tabuk khe borok sokphaijak kha sai gari. Ha? Tabuk khe borok sokphaijak kha sai gari. Smart Bazar ta. Smart Bazar o. Smart Bazar o tabuk. Joto manthogo iro. Manthokya mansi kwrwi bwle joto manwi se tong bwle iro. Muikwthwng rok fresh tongo, dukan tongo, oro manthogo. Jotono manthogo oro, kono manwi manthokya kwrwi bwla se. Naharliya ta. Nai tongpaidi manwi bangmani smart bazar o naisik bang paimani bangmani. Wngkha tabuk chwng iro manwi pai tonglaikha smart bazar hai. Manwi kwbangma iro jotono manthogo, mungsa kwrwi tei manwi no manthogo iro. Hello.